Pólitíkinn, það voru svona nokkur tíðindi eins og geta komið út úr skoðanakonunum í vikunni þegar Maskína birti sína konun og þá kemur í ljós að ja, Maskína mælir miðflokkinn stærri en sjálfstaflokkinn. Það verður samt að geta þess að þetta er innan svo kallara skekkjumarka en samt er munur að þá að miðflokkurinn mælist með 15,3% en sjálfstaflokkurinn 13,9% og hefur líklega ekki mælst lægri hjá Maskínu. Eiríkur Bergmann, þetta eru svona ákveðin tíðindi. Þetta eru heilmikil tíðindi, já. Einhverju getur sagt að þetta væri stórfrétt í íslensku stjórnmálum að sjálfstæðisflokkurinn mælist þriðji í rauðinni. Það er harla sjálfgæft. Mjög nú sagt þetta hérna við Rauðaborð, ég man ekki gott að vera í samtali við þig að ég hef spáð því að þetta myndi gerast. Jú, við rættum þetta einmitt einhvern tímann að það stemdi í, þess, í svona könnun og þá með áherslu á könnun. Að hérna það, þetta er búið að liggja í loftinu í eitthvað tíma að þessi stað myndi koma upp að við flokkurinn færi upp að sjálfstæðisflokknum og jafnvel yfir hann. En það er langur vegur frá því að mælast yfir sjálfstæðisflokknum í einni könnun og að sigra hann í kosningum, það er ekki sami hluturinn. Og við þekkjum það svona í könnunum að það eru stundu kannanir sem slá aðeins til. Já. Svo allt í einu í einni könnun mælist einhver flokkur óvinu hár, svo bara gerist það ekki aftur. Já. Það er kannski verið gaman að sjá næstu kannanir. Já. Það mun birtast könnun líklega eftir Helgi sem er frá Gallup. Já. Hún er öllu líkjöldum að grunni til eldri að þessi könnun. Þannig að það er kannski varhugavert að bera þær tvær saman að þetta eru svolítið öðruvísi kannanir. Maskína tekur kannski á svona viku tímabili á meðan að Gallup er alltaf með þetta yfir heila mánuð. Og einhver svona punktmæling segir í sjálfu sér ekkit um hérna, þróunina í heildsinni. En svona kannanir eftir mánuð og næsta mánuð ef þetta heldur áfram að þá er... Já, en eiga síður þá hafa bara samanlegaðar kannanir undanfarna mánaða og missera verið að sína þróunina í þessa veru sem við sjáum birtast í þessari könnun. Auðvita, ég segi, það er stórt tíðindi sem félast í þessari könnun. Eiga síður var hægt að sjá að þetta yrði gætu alveg þróunin. Ja. Þannig að þýleitinu kemur þetta ekki eins og þrjum úr heiskjur lofti, þannig slíkt. Þetta er samræmi við undir öldu sem að við höfum fyrir löngu fundi fyrir. Ja. Séð sjálfstaflokkur hefur verið að síga og svona tilraunir forustunar til þess að ná ykkur í viðspyrnu hafa ekki gengið eftir og margir sem haldaði fram að þær hafi raunverulega ítt undir svona lögmæti málflutnings miðflokksins sem annars við hefur gagnrýnt sjálfstæðisflokki frá hægri að vera ekki nógu góður hægri flokkur og svo í einstökum málum þegar sjálfstæðisflokkurinn tekur upp svona útlendingastefnu miðflokksins. Ég sko þessi skoðanakönnun hérna er að hluta til afur þess að sjálfstæðisflokkurinn tók upp hluta málflutningi miðflokksins í útlendingamálum með tveimur svona megin ummælum formannsins senasta vetur og í kjölfar þess að samfylkingin tekur skref í sömu átt og þú notar orðið að það hafi veitt miðflokknum lögmæti og ég held að það sé rétt. Málflutningu forystumanna sjálfstæðisflokks, málflutningu formanns samfylkingarinnar veitt orðum miðflokksmanna í garð aðkomu fólks lögmæti og svona réttmæti í umræðinni sem að verður til þess að þröskuldur kjósenda til þess þá að styðja miðflokkin hann lækkar og það er þá auðveldari förin þá frá sjálfstæðisflokki, frá samfylkingu til þess að styðja þá þann sem að svona hefur mestan trúverðuleikan í þeim málflutningi sem er yfirleitt sko upphafsmenn málsins frekar heldur en sporgöngu fólkið í hinum flokkunum. Og ef maður tekur þá miðflokkin kannski frá því fyrir stutt eftir síðustu kosningar þá var hann í svona stöð í íslensku stjórnmálum að aðri flokkatölu að næstu í svona eins og væri skrítin sem að segja að vitna í kostningabaraðunni í Bandaríkjunum það sem að þeir eru aðferðum að notu það verður þær aðferðin og þar og þannig að allt annar veruleiki þegar bæði formenn tvekja stærstu flokkana eru byrjuð að taka undir málflutningin að þá náttúrulega eru þeir ekki skrítnilegur. Nei, og það veitir þeim þetta það er svona færið á af jaðri og inn í meginströmm og sem sagt réttmætið fylgir með
og það þá búið að gefa það út af forystu öflum í stjórnmálunum að málflutningur Miðflokks manna að hann sko sé réttmætur. Ég ber alltaf saman í könnunum samanlagt fylgi Sjálfstæðisflokks og Miðflokks. Já. Til þess að svona velta upp sko Miðflokkurinn eða ekki bara flæða þarna á milli. Og það eiginlega þessi flokkar eru alltaf með svona bilinu bara yfir langan tíma þá var það kannski bilinu 27 upp í 31% fylgi. Já. Og það slær ekki núna samanlagt fylgið að núna held ég sé 29,2 en hafi verið 29,6 í kostningunum sko þannig að þetta eru nákvæmlega sama staðan. Já, það margt svona sem hægt að bera saman innbyrðis þar sem að svona flæði á milli. Mm. Ég meina, það einhvers konar flæði líka milli ykkar hérna í sósíalistum og vafki þið að takast á við svona daldi sama fylgið. Mm. Þar svona einhver eitthvað jafnvægi sem áhugavert að fylgja. Ég held að reyndar að það sé sko hrun vafki. Já. Það leiti ekki til vaxta sósíalista. Nei, sko, það er að fara þau atkvæði sem að voru eftir þar já. Að það eins og þau hafi frekar bara að fara á samfylkinguna eitthvað. Já, sko, þetta svo kannski vafkið, þegar að vafkið fari svona neðarlega þá byrjar maður að sjá þetta þá gerist þetta. Sko, stóra hreyfingin fyrir frá vafkið til samfylkingar alveg eins og hafði farið frá samfylkingu til vafkið fyrir seinustu hérna tvennar kostningar. Sama með Framsóknarflokkinn þegar hann niður og þá ferða til samfylkingar. Já, ég meina, samfylking og vafkið stóðu alltaf svona þessi flokkar vinstra megin hryggjar og svona flæði þar á milli og það eru auðvitað stóra flæði en það er rétt. En eftir að þetta hefur orðið, þá horfum maður á þessar tvær tölur. Og annað náttúrulega samfylkingin og viðreisn og viðreisn virðist vera svona aðeins að bæta stöðu sína í könnunum svona síðustu kannski hálfa árið og þá sér maður að sko til dæmis er þetta er ekkit frábær könnun fyrir samfylkinguna í samanburði sem að verið hefur, þeir 25% en viðreisn nálægt 11% og til dæmis í samanburði við Píratana sem í 8,6. Já, þarna er fyrst... Viðreisn var yfirleitt minni en Píratanir sko svona fyrir ári síðan. Þarna myndi ég segja að væri mjög áhugavert að staldra við. Aftur út að við nefndum þessa breyttu orðræðu í útlendingamálum og breytta stefnu samfylkingarinn í útlendingamálum, að það er mjög áhugavert hvernig sem orsakasamhengið er, ég ætla ekki að slá því föstu, en eiga síður að þó stöðvast fylgis rís samfylkingar við ummæli formannsins gegn... Þú myndi vilja fullera það? Ég talan segi, þetta sýnir bara, þú veist, ég þarf ekki að fullyrða það, ég bara lesa tölunar. Það sé ofta samingi þar Ég að segja, ég veit ekki nákvæmlega hvert orsaka samingið og ég setti þann fyrirvara, en það sem gerðist er að þegar að hún fer að tala gegn straumi innflytjenda að þá stöðvaðist fylgisaukning samfylkingarinnar og hún hefur svona trappast aðeins niður eftir það. Hvort að samfylkingin hafði bara þá þegar verið búin að ná öllu sem þeir gátu náð og þetta hefði gert hvortið var vitum við ekki, en mér finnst aðteglisvert að þetta gerist á sama tíma og ég nefni þetta mikilvægt að benda á það vegna þess að ég manna eftir því og þú líklega líka bara stuttu eftir þessu ummæli fóru fram að það var mikið kapsmál að reyna að halda þið fram að þetta hefði ekki dregið úr fylginu. Af því að þá voru einmitt eins og ég var að lýsa á að koma svona eldri kannanir sem eru lengi á leiðinni. Þá var alltaf hérna, voru fyrirsagnir í mokkanum og víðask og ummæli Kristrúnar um innflytjendur dregur ekki úr fylgi samfylginu. Já, en það er ekki alveg satt, tölunar sína það. En sko, ég nefni þetta vegna þess að ég að horfa hérna líka á viðreist. Þessi breyting á stefnu samfylkingarinnar opnar auðvitað svið fyrir viðreist. Mm. Viðreist var flokkur sem var komin í, var haldið í svolítið þröngu hólfi í íslensku stjórnmálum segjum bara framan af þessu kjörtímabili. En mér sýnir sviðið fyrir viðreist vera opnast og af tvennum ástæðum. Það er þessi stefnubreyting samfylkingarinnar annars vegar. En hins vegar bara þessi ævintrælega háu stýrivextir sem hafa verið svo lengi í landinu sem að svona opnar leiðina fyrir evru umræðu viðreisnar og í báðum þessum málaflokkum hefur samfylkingin svona breytt um kúrs allavegna hvort að hérna, hvort samfylkingin hafi ekki, kannski ekki kúven stefnu sinni alveg, allavega í Evrópumálum þá leggur hann ekki áherslu á aðaldinu og allt þetta opnar sviðið fyrir viðreisn
Og hætti líka, ef ég má þetta við, að ef það þannig að forysta sjálfstæðsflokksins vill eiginlega færa sjálfstæðsflokkin að miðflokknum, að þá eru kjósendur þar inni sem líkar ekki svo leið og ætti þá að líta á viðreist sem valkost. Þá er sem sagt, þá er viðreistni raunin að fá þrefald á opnun. En síðan þarf flokkurinn að nýta tækifærið sem er allt annað mál. Hvort að menn geri það. Sem er svona vísir að þeir geti gert það og að þeir eru að lyftast að það ekki neitt í samanburð við vöxt miðflokksins eða samfylkingar. Nei, nei. Núna þetta samfylkingin sem hefur rokið fram. Miðflokkurinn kemur í hugmátt á eftir. Ríkistjórnarflokkarnir eru bara allir í kleinu. Hefur ekki bara að segja það eins og það heitir. Og hérna, en aðrir hafa ekki náð að taka sviðið ennþá. Þetta er rosalega opinstað. Og píratanir eru svona fastir. En spáðu í því hvað þeir hafa sko haldið velli ævintýralega lengi í þessu flokkakerfi sem að við höfum. Og mér finnst það margt sko mjög merkilegt hvað þeir hafa lifað og þeir eru ekki að falla neitt frá svona sinni stöðu bara. Þeir eru bara svipur róli og framsöðurflokkurinn. Svipur róli. Það færðin að svona nýju mánuð eitthvað. Já. En sko það gegnir aðeins öðrum máli með framsóknarflokkin og fylgisfall framsóknarflokksins heldur en hinn að tökja stjórnarflokkana. Því að sko framsóknarflokkurinn það sópaði staðum svo mikið fylgi fyrir seinustu kosningar að þetta er meira svona leiðrétting á þeirri stöðu sem að þeir hafa upplifað frekar heldur en að sambærilegt sko falls að ræða hjá þeim. Þannig að framsóknarflokkurinn með 9%, miðflokkurinn með 15,3%, það er óþægilegt fyrir framsóknarflokkinn. Auðvitað er það, ég meina, miðflokkurinn er klofningur út úr framsóknarflokknum sem frægt varð og framsóknarmenn litu á þá svona sem óþægilega litlu bræður sem að núna eru komnir vel yfir þá. Þegar maður skoðar þess að tvo flokka saman, sjálfstæðisflokkinn og miðflokkinn, þá er þeir með undir 30% fylgi. Já. Og ef það við ættum að sjá hægri stjórn í næstu kosningum, þá er þetta að vera stofnin í þeirri stjórn. Jú, jú, ég held að myndir alltaf renna framsóknarflokknum með samt. Já, en þá ertu nærði ekki 40%. Þá nærði ekki 40%. Og þóttu bæti við flokki fólksins og þá ertu bara komið upp í 46%. Já, já. Og þannig hvernig allar að brúa miðflokkin og viðreist, það er vonlaust. Þannig að mikill vöxtur miðflokksins, maður geti séð eitthvað til því að það er hægri sveifla í gangi. En það er ekki að sjá, það er ekki hægri sveifla. Fylgi kemur allt frá hægri, sko. Það er ekki að fara yfir miðjuna. Það er ekki hægri sveifla í þessari könnun. Nei. Ég meina, samfylkingin er ennþá með þetta frumkvæði sem hún henni tókst hann á. Fjórðungsfylgi í flokkakerfi sem er að bera núna, þau veist, 7, 8, 9 flokka. Það er harla mikið og þetta er svona maður sletti á enskunni, sko, it's theirs to lose, þessi kosningabaráta. Það var ein könnun sem ég veit, ég nefndi nú ekki við því hérna áður, sem var spurt hvern myndur vilja sjá sem forstisráðara, sástu hana? Já, ég sá það. Þá var Kristrún Efs með 24%. Já. Og mér fann ég hugsaði að byrja, hæ, mér það frekar lágt, sko, af því að hún er búin að vera svona afgerandi í forustunni og ég hugsaði að þetta er bara svipum stað og þegar Katrín Jakobsdóttir fer út. Þannig að þetta er ekki meira heldur en flokkurinn hefur sjálfur, því að eins og við sjáum að við erum með sterka leiðtoga, þá mælar þeir yfirleitt sterkari heldur en flokkurinn. Já, og oft er það nú þannig en sko það er nú erfitt að bera saman einhvern reyndasta stjórnmálumann landsins, Katrínu Jakobsdóttir sko sem hefur verið ráðherra og forsætisráðherra yfir langa tíð og svo áskorandan sem að er sko óreyndur við stjórn ríkisins. Það er semla könnunin draga það fram. Að það er ekki komin að þótt að margir reikni með að Kristrún geti náðu svo sess, þá er hún ekki komin með hann. Nei, nei, hún hefur náttúrulega ekki sannað sig við neina ríkisforystu ennþá, þannig að það, mér finnst, þetta kemur ekki óvart. Þegar það er svona að því að, ég held ég nefndi við þig sko í tveimur síðustu samtölum, þá erum við að horfa á lönd það sem að svona ný hægrið, nær svona algjöri forustu í stjórnmála umræðinni hérna hægra megin og síðan bara eru bara miklu sterkari flokkar eins og við séð í Hollandi og Frakklandi, Ítalíu og raunvægulega víðar, sko, raunvægulega er þetta staðan sem er í hérna Svíþjóð og víðar.
Og þetta getur gerst bara mjög snöggt. Já. Af því að sko þá engin kjósendur og þótt að hérna Valhöll sé gömul stofnun í íslensku samfélagi þá hérna getur fjarað hratt undan þessu. Mjög. Já. Já, já. Og þú ert ekkert þetta kemur ekkert óvart að eitthvað slíkt myndi gerast þér að nýi hægri flokkurinn yrði bara umtalsvert sterkari. Það bara í samræmi við það sem viðum séð löndum í kringum okkur og tráttur að við séum nú lítum nú oft hérna bara innaflan á sjálfum okkur og höldum að vegna þess að við erum eiga að þá séum við sko eiland í pólitísku tilliti en þá er það nú ekki svo. Nánast allir straumar sem að eru ráðandi í löndum í kringum okkur koma á endanum til Íslands, það stundur svolítið tegja á því og þetta ris miðflokksins, ég setja þann fyrirvara, ég vil kannski ekki flokkað á fullum fetum sem sko sambarilegan þjóðins populískan flokk og þau veist hérna þjóðfylking Marine Le Pen eða flokkir Dvilders eða eitthvað þessar ég geri það ekki, treysti mér ekki til þess ennþá í það minnsta að þá eiga síður sko þá höggvaðir í sama knerjun þetta er svona þeir fara í humátt á eftir þessu og þeir rísa á nákvæmlega sömu bylgju og svona, já, þú kallar að nýja hægri þegar við risið á í Evrópu og víðar þá er þetta sama bylgjan sem er að leiða þá upp. Einhver getið sagt að sjálfstæðarflokkur sem gera sömu mistök og gamla hægrið gerði til dæmis í Hollandi að taka upp stefnu nýja hægriðsins og auka lögmandi þeirra og enda sér með því að nýja hægrið voru bara afgerandi fórustu afli í hollensku stjórnmálum. Já, en það eru sko, það er hægt að líta á þannig og fyllilega, en síðan eru dæmin í hináttina líka. Sko, breski íhaldsflokkurinn var komin í meiri háttar vandræði þegar að sko, hérna, UKIP í Bretlandi, sjálfstæðarflokku Bretlands, þegar að þeir voru fannir að sækja að breska íhaldsflokknum og velgja þeim undir aukum og það bara hildi jafnvel undir að UKIP myndi taka stöðu breska íhaldsflokksins. Og breski íhaldsflokkurinn sko snýri sér þá að þeim, tók upp stefnu UKIP í Brexit og öðrum slíkum málum og stalaði þrumunni og rauninni gerði hérna, UKIP og þessar áskorenda flokka sem hafa komið í kjölfarið að jaðarflokkum í Bretlandi. Eiga síður kannski kostaði það sama þá síðan seinustu kostningar í Bretlandi en allavega til einhver skamst tíma að þá náðu þeir að skáka þeim út í hot með þessari aðferð. Þetta tókst Mark Rutte ekki í Hollandi og Geert Wilders bara skáka honum út af borðinu. En það var náttúrulega kostningakerfi sem að hjálpa Já, náttúrulega íhaldsflokknum. Algjörlega. Þeir voru varðir af einmennings hérna kjördamann. Og maður gæti gagnrýnt íhaldsflokkin breska fyrir það að af því að þeir hérna létu undan hérna UKIP og Brexit og öllu þessu, að þá hérna, það er upphafið að tapið þeirra ef þeir hefur reynt að verja sig sem svona hægri miðflokk, að þá hefur ekki fengið UKIP og svo reform og þetta bara, þetta endar ekkert sko. Nei, þetta endar ekkert, svo er þetta alltaf bara. Ef þú skýrðir hérna niður, þá bara ferðu hérna niður. Já, á endanum kannski gerist það, já. En hérna við erum ennþá bara einhvern veginn í svona þessum miðjum þessum sko kurvulbil í þeim málum að við erum ekki alveg búin að sjá út úr því ennþá. Og það liggur ekki fyrir uppskrift, hvernig sjálfstæðarflokkur getur varið sig fyrir þessu? Ég það er þetta benda á eitthvað afgerandi dæmi að það er best að gera þeir eins og þessir. Nei, út af því að dæmin eru staðbundin, þau eru svo bundin staðháttum á hverjum stað, þannig að formúlan er ekki alveg til. Og ég veit ekki, ég held að ég myndi ekki endilega vilja vera strattist í Valhöll akkurat í augnablikinu. Eða jú, kannski vegna þess að þetta er svo mikil hérna áskorun að það er nú örgulega hérna áhugavert að takast á við þessa stöðu en verkefnið er flókið, það er ekkit svarið er ekkit einfalt. Ég meina, sjálfstæðisflokkurinn hann verður kannski bara hérna að átta sig á því að hann hefur ekki þessa hann ber ekki hann ægir sjálm yfir íslensku stjórnmálu lengur og hann gerði og hann mun aldrei gera það aftur þessi staða er bara farin og
og það er líklega hættulegast af öllu fyrir þá að vera of fasta í því að að reyna sko í örvæntingu að ná aftur stöðu sem ómögulegt að að öðlast á nýja leik. Ég vísa nú mjög til þess að þessi stærsti flokkurinn og hafi umboð og hann sé sá þingmaður sem er flesta atkvæði og hann fer alltaf í þessa vörð sko eins og maður segja við þannig að þetta er svona eins og Bretar eða Frakkar að vísa í sko heimsveldi sem er farið. Já. En þetta er dálítið svona freistni vandi að lenda í þessu. Þetta er ágæti samanburður við heimsveldið sko sem er horfið. Og en sko ríkið er áfram til og þarf að lifa sko. Og það er ennþá staðan með sjálfstæðisflokkinn sko. Þetta er þrátt fyrir allt burðarflokkur í íslensku stjórnmálum og verður það áfram, það er ekkert sem bendir til neins annars og þetta er eini stjórnmálaflokkur landsins sem að getur ennþá talist fjöldarhreyfing. En það er bara það er liggur bara fyrir. Miðflokkurinn er engin fjöldarhreyfing, hún er bara hérna stýrt af örfáum hérna fólki stundum bara eins og hugmyndi í kolli eins manns er að vitna í skynsemi en síðan það var náttúrulega að vitna í eigin skynsemi en það er sama á við bara alla þessu flokka Framsóknarflokkinn, samfylkinguna samfylkinguna eftir Kristrúnu sem komið miklu meira þetta er ekki fjöldarhefingar sko í klassískri stjórnmálafræðilegum skilningi hérna plúralískra flokka. Þetta eru það sem heitir í fræðunum kjarnaflokkar og það er bara einn flokkur í Íslandi sem er ekki kjarnaflokkur, heldur fjöldaflokkur og það er sjálfstæðisflokkur. Hann hefur ennþá nefndir og ráð um að hittast og funda og koma saman, taka ákvarðanir sem forystan þarf að taka mark á. Þeir verða allavega að hlýða á það sem flokksmenn segja, þeir verða að taka inn eitthvað af því. Ég er ekki held að ég fram að þetta hafi sömu stöðu og það hafði. Landsfundur sjálfstæðisflokksins er líðræðislegur vettvangur sem að skiptir máli, það má deilum hversu miklu máli, en hann skiptir máli og þessa stöðu hefur sjálfstæðisflokkurinn og engin annar og þess vegna verður hann áfram þráttur er allt burðaflokkur í íslensku stjórnum. Þá að því að lýsi sjálfstæðisflokkurinn svona eins og hann er eða alltaf að hann ætti að vera að þú sagðir hérna fyrr og nefndir hérna ummæli Bjarna í sambandi við innflytjendamál þar var hann að svara svona einhverju svona óljósu ástand í umræðunni þetta var ekki, hann var ekki að bregðast við samþyktum sem höfðu gengið í gegnum sko hugmyndarlega endurnýjun inn í flokknum. Þannig en hann var í hlutverkinu, þá var hann bara eins og Sigmundur Davíð sem var bara að spila á almenningsálega. Jú, og það gera forystumenn alltaf. Já. En það sem ég er að segja að það er ekki hægt að hunsa alfarið þessa vinnu, þessa líðræðislegu vinnu sem ástæðina flokksins. Og leið og hann gerir þetta sem þú nefnir, þá verður hann líka að taka tillit til hins og ég held að hann sé líka að mæta þrýstingi innan frá úr flokknum úr einhverju grasrós hérna í þarna sko. En það er 13,9% er náttúrulega rosaleg tala fyrir sjálfstæðisflokkinn. 13,7 er það sem að Davíð fékk í forsetakosningunum, þannig þetta er komið á sko, þetta er komið á eitthvað svona eldfimt svæði og ég var að ræða við Sigurjón Magnús bróður minn hérna pólitík í gær og þá var ég að benda á að það má heyra svona allt öðruvísi tal meðal sjálfstæðismanna flokkinn og stefnuna og forystuna. Og ég var að taka svona dæmi af því að það eru alls svona goðsagnir í stjórnmálaumræðinu eins og að sé forystu hollusta í sjálfstæðisflokknum og meiri svona ægi og annað slíkt á meðan að í vinstrinu sé allir að gaspra hver upp í annan. Já. En ef maður skoðar sko umræðina bara undanfarna mánuð og misseri og svo er náttúrulega til svona hægri podcast sem að ég held að sé alveg að horfa á svona þjóðmál og fleira sem svona eitthvað fyrirbrigði, svona eitthvað allavega ígildi staksteina og eitthvað svona það sem er sko tala flokkin og forustuna stundum hljómar þetta bara eins og manst eftir Alþýðubandalaginu í Reykjavík svona 1989, þetta bara hljóma þannig. Já. Það er engin sjálfstæðismaður sem að stígu fram og styður flokkin. Það eru allir uppteknir af því að sko að tala að hann sé ónýtur, hann sé í vinstri stjórn, hann sé að bregðast hérna hugsjónum sínum, að hérna að forusta sig veik. Þetta er nú yfirleitt það sem gerist þegar að flokkar lenda í svona miklu fylgistabbi sko. Þá er hver hendun upp á móti annari og menn kenna hver öðrum og leita að sökudólgum á hinu
slæma ástandi sem að menn upplifa þannig að það er gömul sá ný sko. Það er ekki að vera erfitt að vinda ofan að slíku ástandi. Já, já. Því þá þarf að koma einhver svona ný leið, eins og þessi nýr formaður eitthvað annars. Já. Og ef maður skoðar sko sögu í kostningum, jafnvel bara í stofnanir flokksins, að þá er þarna rótgróin sko flokkadrættir, rótgróin flokkadrættir, til dæmis í Reykjavík. Flokknum eru ekki auðnast að hafa svona óumdeilda forustu í bæjarmálum hér í Reykjavík. Nei, það, sko, þegar ég var að skoða einhverja tölur á bakvið þessar könnun að þá ok, þetta er niðurbrotin og kannski svona og svona, en þá staldra maður við veika stöðu sjálfstæðarflokksins í Reykjavík. Og Reykjavík var nú alltaf höfuvígi sjálfstæðisflokksins og þetta var nú svona, þú veist, stóri borgaralegi flokkurinn í borginni líka og hann hefur glatað þeirri stöðu. Hann hefur auðvitað Sjálfstæðisflokkurinn hefur gaggreint Reykjavíkuborg linnulaust og hefur auðvitað mist stöðu sína í borginni. Það er komið 30 ár frá því að bara svona vinstri öflin tóku völdin í borginni og hafa haldið þeim meira og minna í þessa 3 áratugi. Og ég velti fyrir mér hvort að þessi stöðuga gaggrinni á Reykjavíkuborg, hvort að borgarbúar fara ekki bara að upplifa þetta sem gaggrinni á borgina sína og það fari sko þá vinni gaggrinni sjálfstæðarflokksins gegn markmiði sínu sem er að hérna, auka fylgi og stuðning við sjálfstæðarflokksins meðal borgarbúa en borgarbúar fari að upplifa þetta sem gaggrinni á sín heimkynni fremur heldur en að þetta sé svona gaggrinni gegn sko, hérna, öðru stjórnmálaöflum í borginni því að borgarbúar hafa þrátt fyrir allt skilað annari stjórn fyrir borginna heldur en sjálfstæðisflokknum í allan þennan tíma þannig að gaggrinnin kannski og hefur bara hægt og bítandi molnað undan sjálfstæðisflokknum, þetta sé bara einar kostninga það sem er í auku fylgisitt á milli þannig að hefur hann bara verið að molna niður flokkurinn í 33 ár það er allan veginn að þessi nálgun þeirra í borgarpólitíkinni hefur ekki skilað þeim til ætluðum árangri sem er taktik sem að var notuð þegar þeir duttu í hérna, út um eiriluta 78 í eitt kjörtjöfumbil en er kannski ekki góð taktik í 30 ár í 30 ár þá held ég að gaggrinni flytist í hugum fólks af andstæðingu sjálfstæðisflokksins og þeir fari að verða hætt að vera andstæðingar hérna, samfylkingar í borginni eða annara stjórnmálflokka í borginni heldur fari þeir bókstæðlega að verða í hugum fólks einhvers konar andstæðingar borgarinnar Og það sem að sjálfstæðismenn reyna oft að hérna, smyrja á flokka sem að eru mikið í gaggrinni, að þessi óstjórntakir, að það sé bara gaspur þarna inni og það sé þessu sem eru ekki treystandi fyrir völdunum, að það getur lent í því. Já, og hérna, og svo er það nú líka oft þannig að stundum sko, þegar maður gengur götur Reykjavíkur, maður getur haft allar skoðanir á því hvort að það vel eða illa hafi tekist til við alls konar hluti í þróun borgarinnar að þá er stundum gaggrinnin einhvern veginn eins og hún sé að lýsa annari borg heldur en ég síðan sé þeirri gengum hana og þá verður þetta rof á milli þess sem sagt er og þess sem maður bara sér í kringu sér mér velti fyrir mér hvort að þarna hafi málflutningurinn kannski aðeins svona lent í erfiðleiku. Nú eru flokksráðsfundur sjálfstæðisflokksins nú um helgina. Já. Bjarni metur hann með ömulegt veganesti. Þetta er náttúrulega fundur sem að mættir náttúrulega að vera funduröfni sko, heyrðu býttu hvað að eigum að gera í þessu. En gleymdi því ekki að Bjarni Benediktsson mætir þarna sem forsætisráðherra. Já. Það er það sem mestu skiptir. En þegar hann var forsætisráðherra, þá mældi flokkurinn með þó 18-19%. Hann er komin í 13 núna. Já, já. En hann er samt forsætisráðherra. Og skiptir það máli inn í flokksráðs? Ég held að það skipti máli. Að það sé ekki viðeigandi að gaggrína forsætisráðherra flokksins? Ég meina, hvert er hlutverk stjórnmálflokks? Það, hérna, þú fer bara alveg ofan eða fyrir, ok, leggjum til hliðar hérna hugmyndina hugsjónir og stefnumál og allt þetta sem skiptir auðvitað miklu máli en eiga síður að þá er stjórnmálaflokkur tæki til að ná og halda völdum
og hann við völd. Mm. Og núna hefur hann aftur komist í forsætisráðuneytið og það í sjálfu sér árangur. Síðan getur þú sagt að þetta ekki nægilegur árangur með að við það fylgið sko á fallanda fæti eiga síður það. Þetta það... gamla dæmið að við læknuðum sjúkdóminn en sjúklingurinn dó. Það það sem að valki með og sjálfstaflokurinn bara að mæta það. Það Já, þú getur... Við erum með völd en við lifum það ekki af. Þú getur líst í þannig að sjálfskaðin við að ná árangrunum sé það mikil. Nei, og gagnrýnin inn í sjálfstaflokurinn að við náum ykkum árangri. Sko. Allt sem að við myndum vilja. Já. Það gerir þessi ríkistjórn ekki. Já, já. Allt sem að við viljum að ríkistjórnin gerir ekki, það gerir hún. En sem sagt, stuðnismenn sjálfstæðisflokksins og flokksmenn sjálfstæðisflokksins, þeir vilja að sjálfstæðisflokkurinn sé við völd. Þeir gera tilkallt til þess að sjálfstæðisflokkurinn fari með ríkisforustuna, þessi formaði sjálfstæðisflokksins sem í stóli fórsætisráðherra. Öllu þessu hefur Bjarni Benediktsson skilað. Síðan eru öll hinn vandræðin líka sem að þarf að taka tillit til. En ég ekki að gera lítið úr hérna, vandanum sem stendur frammi fyrir. Ég bara benda á að það líka hægt að skoða þetta frá þessu sjónarhóli. Hérna, það verður síðan landsfundur á öll óbreyttu, snemma á næsta ári. Fólk mennir að vera velta fyrir sér hvort að sko, verður breytingar í forustu. Það verður ekki breyting af í fórustu samfylkingarnar eða miðflokksins fyrir næstu kostningar. Það verður breyting í fórustu VG líklega, mögulega sjálfstæðisflokksins. Ég býst við að þó svo að sko, Sigurður Ingi hefur verið kjörinn formaður núna, var ekki snemma þessu ári, sem á að duga fram yfir næstu kostningar, að þá býst við að sé einhverja vangaveltur inn í Framsóknarflokknum? Maður hefur allavega ekki séð þær koma upp á yfirborðið í neinum mæli. Ég held að hann sé nú nokkuð örugur enn í sessi. Og það sé klókt hjá Framsóknarflokknum að stilla honum upp aftur. Af því að ég tala um svona það sem er herráðsfundir og það sem að sko árangur framfylkingar og kristurnar er þannig. Að þá eru í á öllum þessu fundum er ykkur að segja að við getum alltaf verið að stilla okkar gamla kalli upp á móti þessu, getum við ekki komið með eitthvað ferskara? Já, svo ég líka þetta að segja ef allt hitt er nýtt að þá er gott að einhver sé gamal reyndur sko og svona lístis framsvarflokkurinn sér ekki alltaf sem klettinum í hafinu þannig að það finnur kannski eftir hverð þú ert líka En líkunir á því að Bjarni Benediktsson leiði í sjálfstæðisflokkinn næstu kostningum? Já, nú erum við bara komin út yfir eitthvað það sem maður getur alveg séð fyrir. Ég myndi segja að hann er í þröngri stöðu til þess að leiða flokkinn í næstu kostningum. Mm. Ég meina, en svo er bara, þú veist, stjórnmálur listins mögulega og þetta er staða dagsins og svo getur hún verið breytt á morgun. En ég myndi bara halda með hversu lengi hann hefur verið með að við alla stöðu sem uppi komin að það sé allavega þristingur innan flokksins um að skipta um formann. Mm. Ég gerir ráð fyrir að verði skipt um formann í Vinstri grænum. Ég bara svona les spilin þannig að það verða einhverjir nýjir forustumenn í næstu kosningum. Sko. Mm. Þar held ég að sé innan dyr að vilji við getum kallað grasrótina það hefði það sé bara hópur inn í flokknum sem telur að nú sér laga ná flokknum þannig að það sé hérna, menn að það ekki bara vera að horfa á þetta verið hérna, annarkvort Guðmundur eða Svandís ég held að sé, þar sé byrjuð að undirbúa hugmyndunum að þurfa bara koma með ferska fórstu innan við grasrótinni því að þau geta ekki mætt í næstu kostningar með ráðherrana og segja það að við mögum aldrei aftur búa til svona ríkisstjórnum eins og við gerðum síðast. Já, nú er ég ekki vinstri grænum og veit ekki hvernig hérna samtal á sér stað innan borðs þar og það er nú þó maður sé stjórnmálafræðingur og þá sér maður nú ekki inn í þessa flokka svo vel utanfrá en ég myndi svona út frá þeim takmörku upplýsingum sem ég hef að þá myndi ég halda að Svandi Svavarsdóttir síðan augljósasti næsti formaður Vinstri grænna sko. Og mér fyndist það bara mjög líklega en aftur á móti að þá er það bara þannig að það geta alls konar hræringar verið að stað innan flokka sem maður sér ekki utanfrá. En utanfrá séð þá sýnist manni það og ég sé alveg sko orðræðuna hvernig hægt að flytja hana fram, hvernig hún getur alveg sko búið sér nýja braut
inn í næstu kostningar sko. Mér finnst það ekkit sérstaklega flókið fyrir hana sko. Hún hefur trúverðuleika bara í gegnum sína arfleið ekki það ég ætla að gera hana endilega einhverju hérna, dóttur föðu síns að þá á samt ekkit langt að sækja svona þú veist rótina í málflutningi vinstri grænna þú veist svona í róttæku málflutningi vinstri sósialista þá hún alveg að geta gert það sko. Eftir átta ára veru í ríkisstjórnum Já, ég held að ég heyri alveg hérna þá orðræðu og hvernig það gæti mögulega verið sett fram sko. Mér finnst það ekki mjög flóki. Það eru spennandi tímar í pólitíkinu og gaman að fylgjast með könnunum á næstu misserum. Það er hérna það er ekki fundið botn í falli í Sjálfstæðisflokksins. Það er ekki fundið glerþak í vexti Miðflokksins. Mögulega komið var glerþakið í vexti Samfylkingarinnar þarna einhvers staðar í 29% hefur sigið þar. Já, já, það er, þú veist... Það er hellinga möguleikum á hreyfingum ennþá. Sko, Smári, ég held að það sé eitt sem alveg örugt, hérna, sem við getum slegið föstu í þessu samtali hérna núna og það ekki mörgu sem hægt að slá föstu, en því getum við slegið föstu að þessi mynd sem við erum að horfa á í þessari könnumaskinu ekki svo sem að kemur upp úr Körkvarssonum. Það margt eftir að gerast og okkur við skaman að horfa á ána líða hjá og á því hana. Akkurat. Komuna Eiríkur. Þetta var pólitíkin en við ætlum að vera áfram í pólitíkinu, við ætlum að fara til Gaza. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman.